Now, Jenny Farouche with the power of love, 19 imizuzu, ibethile insimbi yaka 10 o'clock usandungena. Masikubulise wethu sikwamkele nkosi kakhulu ngokhetha thina. We are on 90.6, 98.4 napha ke ku-99.9 kungenjalo. Stream us live on www.vukanefm.org.za, live napha ku-Facebook at Vukani Community Radio. Sincokola ke no Reverend Patrick Hlengane sakha amakhaya segment yethu leyo bese ndicakisile into yobana ke the aim of having this segment is to make sure that we rebuild i-connections okanye izinto eziphukileyo ingakumbi emitshatweni. We had this conversation last week. Siyaqhubeka namhlanje ukhona ke Reverend Pa in our Queenstown studios. Mfundisi, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Thank you so much, Notenkulu. Siyavuya gqitha ukuba khona futhi again. As you said, it's always a pleasure even to meet you again. Nabaphulaphuli bonke. Thank you. Just to remind mfundisi umuntu oqalayo ukusimamela namhlanje into yobana sesiphikanye kanye esisihloko sincokola ngaso sijonga i-communication breakdown and strategies for rebuilding connection in marriages. This is part 2. Part 1 besinaye last week. Mfundisi, after sigqibile andifuni ukuthi after sigqibile, after siqhawukile ne conversation yethu last week, I received i-messages ezininzi from abaphulaphuli bebuza into yobana ochuma isibethile ke lento yombani wasekomani, but besisafuna uyazi into yobana besamamele ngomonde siyafuna uphinda umbuyise uReverend. Sikubuyisile ke mfundisi, unguye lo ulapha phambi kwethu. Ndifuna siqale kanye kulaa ndawo esaqhawuka kuyo kanye xa uzawuphendula. Sizamile mfundisi le communication, as you've said into yobana iqalwa ngokuthetha naxa imoshakele siyilungisa ngokuthetha. Siyenzile loo nto leyo. We've exhausted all the channels zozama ukulungisa yonke le nto. Kwenzeka ntoni if still ingxaki isekhona? Yes, Xuma. You know, asozamile yonke into lebesithetha ngayo ba uxoxe nomuntu wakho uzama umhlalisa phansi. Wenze zonke ezinzame nale migudu yokuba uqala uchecke ne-coast kuba iyavuma ubuthethe naye uthi noba sowuzamele ayilunganga, as you said, wazama umuntu wakho ukwehla ungabe samkhwazela, still akulungi. Wazama umuntu wakho ukumkhuphela ngaphandle umseni kwi-environments ezivumayo apho zingaze abe calm, uyabona, still akulungi. I always say there are always ii-clinics zezifo zonke, bakhona oogqirha bazo izifo zonke. If uyabona nizame nehluleka, then you must employ inhloko yesibini okanye inhloko yesithathu. Endithetha ukuthi ke we have marriage clinics, into ezifana nee-counselors, yabona, therapists. Kuyofuneka nizame ke ngoku yoba niphume ngaphandle ke ngoku niyofuna ke umntu wesithathu ozozama uba yi-mediator okanye umntu ongazuba bias, ongazukhetha cala, ya futhi ohloliweyo umntu lo. Sam ke into abayenzayo baye kubefundisi, bakhona abefundisi abadila ngemitshato. You can go there kuloo mfundisi, okanye ube khona umntu okude emitshatweni nje ofundele into zemitshato okanye ofundele ukukhansela imitshato kanye counselor, yani kuloo mntu. Okanye kukhona umuntu enimthembileyo, because akufunekanga kwi-relationship niveni benodwa nje, ibani nomuntu enimthembileyo. Xa senixakekile senenze zonke iinzame zenqondo, hayi siyalithemba izwi lakhe mani, make sijonge lo mntu. Ingaba yifriend yenu, ingaba yenye i-couple eniyithembileyo enibukela kuyo, ngoba kufunekanga ningabukeli emntwini. You must always have ii-references zakho. Mbemfo, bake siye kuloo mfo mani kanye kuloo sisi ke siyova uba angathini ukusinceda nakuloo nto. All in all, phumani ke ngoku hambani yofuna i-marriage okanye i-relationship clinic kubantu aba-relevant, then bakuyolunga xa kunjalo. Okay. Sihambile mfundisi sayofuna i-marriage clinic, safike futhi phasancedakala, sichacha kuhle nokongoku. Si-rebuilder njani ke ngoku i-trust again, because uyofumanisa mfundisi into yobana
uncedo salufumana so fine sabuya hayi kumanda apha endlini but ayithi loo nto leyo asizophinda singqubane okanye asizophinda sinyathelane kabuhlungu apha emnyaweni because singabantu. But ke ngoku kube khona luzawumane esithi wenziwa yile nto uba kaloku wena wathi ngo-2004 wenziwa yile nto uba wathi wena ngo-1996. How do we make sure into yobana asikhumbuzani izinto ezigqithileyo, we move forward as a couple? Yes, Xuma. Lokhu mfo. Xa sowuye kwi-relationship clinic, njengoba uye eklinikhi yomzimba, unikwa i-medication phaya. Uyabona kuthiwe ke, yabona ke Eli, uthatha 1 kathathu ngemini, phambi kokutya okanye emveni kokutya. Or shake this bottle well, uphuze amacephe amabini. Benzela ukuthi banyange yonke into engaphindi iqhamke ngoku. Ndizama ukuthi ke kufuneka niqale nimamele ke ngoku i-marriage counselor le yenu yintoni enikezayo nebhekini ukuthi nibuyele naye ekhaya njengoba nizohlukana nayo apha eofisini yayo okanye apha kule surgery yayo, ininika lo medication. Qalani ke ngonithathe lo mishanguzo okanye ezo pilisi okanye lo mayeza ebeniwanikwe yikhansela. Endiqinisekileyo ke njengoba ndiyikhansela ngokwami into yoba senza sure xa ufika phaya into yoba siyasidiagnosa isifo senu esi, sinizama uninyanga, sinitofe ngento ekhawuleza ngoku, siphinde sininikeze ke ngoku umgodlo wenu yoba nibuye nayo emakhaya. Into yoba ke jongani ke xa kuphinde kukhona ezi mpawu, thathani kabini ngemini. Ngokufuneka ngoku xa senibuyele ngoendlini ikhumbuzane uba xa ngathi khona oqalayo nibuyele emva kulaa nto ikhansela ibiyithethile into yoba befana uba senze njani xa kunje. You see, ngoba uba niyenzi loo nto le nawuhlele ngqubana mhla kwasa because uthatha iipilisi zakho phaa kwikhansela, uthatha amayeza akho, ofika endlini ungawaseli. Uzokwenzeka ntoni apha? Isifo soqhubeka sizuncedakala kuba ubuve kangcono njengoba niphuma phaa kwagqirha nive ngcono. Uthiwe no please, zii-antibiotics ezimfo, uthatha i-6 days yonke usele ezi zinto ungaziyeki. Most yabantu ke bangena kwiiofisi zethu sibanike ii-antibiotics baxabanisele ke please ningazinqamli ukuba niva ngathi kungcono, selani de nigqibe nime apha kweentsuku sininika zona. Ngoku ke khumbuzanani ke kuba isifo esi se-around sona, kodwa ke nantsi i-medication yesi sifo iqala nje kuloo ndawo. Make ndiyimo kwangoku. Yes. Senze umzekelo mfundisi last week ngendaba yexesha yobana omnye umntu masike sigqithe apha qha. Ungambuka makufunde sikhule sakuhlala kulisize ngolwazi nokuchuma Mdeuka on Matsakane. SV on Vukani. 27 imizuzu ibethile intsimbi yaka-10 o'clock sincokola no-Reverend Patrick Hlengane sijonga umba woku-rebuilda i-communication or i-connection emitshatweni on i-segment yethu esiyibiza ngobana ke ngosakha amakhaya. Mfundisi, last week you made an example ngendaba yexesha yobana if ever mhlawumbi ubusaziwa ubuya ngo-7 o'clock and then kufumanisa into yobana ngoku unento ebuya ngo-8, then it becomes a problem apha endlini. Ndiyafuna ke sijonge mhlawumbi i-external factors, ezinye zezinto ezichaphazela imitshato eminintsi. But before siye apho, make sithethe ngendaba ye-me time emtshatweni. Mfundisi, ikhona i-me time emtshatweni? Ndifuna ukuhlala ndodwa namhlanje, andifuni mntu, andifuni uthini. Iyenzeka loo nto leyo emtshatweni? If yes, siyenza njani? If no, xa ngaba ufuna i-me time wenza njani? Okay. Uyabona mntaka Madeuka, emtshatweni ifuna uphumela into yi-selfishness kuqala. Uyabona khange ukonwabela uba single oku uqala. Ukonwabela uba single ukuhlala nje wedwa kuqala, ungazifakanga namntu phakathi. Uba nengxaxa sowutshatile because ngoku okanye sowukwi-relationship because ufuna uba wedwa kodwa unomntu. You see? Kusho ukuthi manje funeka sibuyele emva into yoba njengoba wawusingle zange wenele nabo ubusingile bakho, njengoba sowuxakekisa kangaka nje apho ufuna uba single kodwa unomntu. Having said that, wonke umuntu uyasidinga ispace esincinci sakhe. It does not mean ufuneka 24/7
sibe kwi-uniform noba ndiye toilet ulapha lo mntu noba ndiyokha amanzi nanko ndilandela le nto sithi ke thina ngomampondweni ngapha hayi ushuthi udlisiwe kwaye into yoba ndiye toilet uyandilandela uba kuthiwe ndiye kwi-relationship nawe no umntu uyayidinga ispace sakhe nje as Okay. much as sikwi-relationship but ikhona laa nto ekuthiwa yi-me time it is there and umntu ufuneka alawe umntu needs privacy yakhe uyabona nje kodwa ke it must be done ngendlela ekuyiyo emveni kokuba uyifunile loo nto mawungavele ukuthi hayi andifuni uba namntu namhlanje kaloku uthe ufuna mna nje nam ndikuvumile nawe undivumile ngoku yintoni ngoku okay you should just have to sit down and then plan into zenu kakuhle uba okay xa kunje ungandinika nispace mfo xa kunje ungandinika nispace kodwa loo nto ibe yi-agreement because apha sisesivumelwaneni awuzukwenza ukuthi hayi nandifuni mntu ndifuna uba ndodwa namhlanje yabona ke ngoku uzawuhamba umntu aye kwenye indawo ngoba yena ufuna uba nawe wena ufuna uba wedwa zama ukuthi communication again plays i-big part ukuthi xa kukhona oomaxesha kufuneka niwadiscase nihlale phantsi okay for cinga maybe umntu makake exesha elithile nje omnye akazenzele into yakhe okanye ubone uba ke umntu noko ngoku uyambona uba ufuna ispace sakhe nje but nalapho mayingabi into ende kaloku uzawufuna ispace sakho i-4 hours ufuna ispace sakho i-2 days ukwi-relationship apha hence ndithi ke communicate that kodwa bearing in mind ukuthi unomntu apha mfo awuselo singile awuzuzenzela nothanda ngoba uzovula ikroba lokuba omnye acinga into yokuba ubungafuni uba lapha awufuni uba nam then abantu ke baqalisa ke ngoba bavula amehlo ngoba okay lo mntu andibomba uyandithanda lo ushuthi ube ndenzele ifavor then the person will go having said that ningahlalani entanyeni ningahlali emqaleni noko phefumlisanani asikho kwi-uniformity here asikhanga uba masibe uniform size sizohlalisana sikwi-agreement ethile but akufunanga sibe uniform I think okwangoma ke ndim Wakhe wathi omnye umntu mfundisi imitshato yangoku ungena for a benefit noba yintoni na but ungena emtshatweni to benefit into ethile and xa ingasafulfileki lo benefit okanye ungasayifumani lo benefit that is why uye ufikelele kule nto sincokola ngayo yokubreaka kwe-communications yokuqhawuka kwemitshato. I want you, what is your take on that statement? ya kofuneka ibibrodanyana le mbuzo into yoba ke yokuthi umntu ukhona lo mtshato to benefit ngoku kungafuneka sibheke kancinci senze nje umzekelo kule relationship uzobhenefitha ntoni because if best kwi-benefits nje kuphela not eluthandweni that can produce ii-benefits izoba khona ingxaki make ndenze umzekelo uba si-assume nje senze nje i-hypothetically ukuthi bendizobhenefitha imali uyayibona mhlawumbi ngoku ndigxothwe emsebenzini kusho ukuthi umtshato uphelile ngoba ubungakhange ubheyiswe ekuthandeni ububheyiswe kwii-benefits that is onto ke asiyibreak it down uba like what ubuzobhenefitha ntoni because if khona izinto ezi-external ubuzozibhenefitha zingaqhawuka noba kunini ngoku ke if into yethu ibheyiswe kwezo benefit kusho ukuthi ayiqinanga unomgogwana wento lo kodwa ibibheyiswe othandweni ndizofuna ukuhlala nawe for I'm here to contribute empilweni yakho njengoba nawe uzocontributa empilweni yam not necessarily ngezinto ezi-external though nazo zidingeka apha emtshatweni ngofuneka xa siqiniseke i-basis yale relationship yethu ibiyintoni kwasekuqaleni was it just for benefit besiyofuna umsebenzi okanye besiyofuna i-protection besiyofuna ntoni kahle kahle masicacise did we get married because we love each other na love that can produce external benefit or ibivele i-arrangement yokuba sisayina ideal mfondini siyi-contract apha xa usenemali ndiyakuthanda xa usongenayo nami ke ndiyahamba ngoba ndisabhenefithi into ngoko ke make sithi nje kancinci sike sibone uba singangena fika phina thank you. Speaking of external things mfundisi
Kho ingxaki eseyi-challenge bendikhe ndayiveza last week yamadoda angathethiyo. Ufumanisa into yobana based ndiyicingiswa kule nto ugqiba uyithetha ubana if ubuze ngemali xa songasekho mali apha ufumanisa ubana uzawusilayiza utsotsi. Ufumanisa into yobana apha ekhaya ngumama notata siyaphangela sobayi-2. Aphelelwe ngumsebenzi utata. And ufumanisa uba ngoku umama automatically kuzawufuneka abe yi-breadwinner yalapha ekhaya. And then apha ekubeni yi-breadwinner yalapha ekhaya abe namaxhaka azibone eyindoda yalapha ekhaya. Ine-impact engakanani into yokujonga i-downfall yelinye iqabane at that particular moment and uyisebenzise for your benefit nibe nikwi-union yomtshato and singazinqanda njani ezo zinto ezo as abantu abasemtshatweni? Thank you once more. Uyabona nje besidlala ingoma emanda apha, Power of Love and wathi nasekuqaleni ibitsho kamangqele loo ngoma leyo. Ii-foundations zomtshato should not be based on izinto ezingaphoka noba kunini. Into yokuqala leyo. Masithandane mfondini, uzondithanda apha. It's all about me. Iba siyayiva kakuhle uzobonakalisa uthando nomnye uzobonisa uthando omnye. Ngoku ke if kuyenzeka into yoba kwa foundation le ibirongo ku-easy sibone la madimoni. Bantu babe ngoba ngamadimoni loo nto yoba xa ndiphelwe ngumsebenzi ngoku sendinxibe ngoku ithayithi ngoku okanye mandenze sendinxibe ithayithi nganiseyondoda yalapha ndisiqala apha emadodeni kuqala. There's a problem. Ukuba into embi kakhulu leyo into yoba undibona njengomntu xa ndizisa imali ngoku xa sendiphele umsebenzi nami endingafuna uphelelwa ngundiphelele because usemhlabeni apha into kuphantsi phezulu. I-problem into yoba ngoku athi ke umntu lo ubuthandana naye asebenzise kanye leyo downfall yakho ukuthomenta kusho ukuthi ubengawuthanda ngasekuqaleni. You were just pay as you go na pay as you and we were just paying for le nto ukuhlala nawo apha ngoku xa ndingakwazi ukubhatala ke ngoku there's a problem. Ngoku sokuthi ke it's totally wrong from both sides. Namadoda anemali agonyamela amaqabane wako bengenamali yingxaki naleyo. Same with omama. Mfundisi loo nto emadodeni. Pride apha siseku-relationship apha asingazophakamela. If besifuna ukucompete ngeke singatshatanga ngeke singangenanga relationship ngeke sazicompetela nje. I-competition irongo nokusebenzisa i-weakness yomnye okanye i-downfall yomnye irongo. Therefore ufuneka nizikhuzile okanye nizibuze umbuzo uba njengoba sikule relationship nje sikhona because of the things now or we are here for each other. Ngoku funeka ninqande ninaqala into yoba lo mntu ndithanda yena more than into anayo. Iqala nje kuloo ndawo. Those zibalulekile izinto anazo but they are not as important as lo mntu because bekufanele uba ngo apha into efana niyenza apha xa khona omnye olimala nincedisane ukukhuphulana, nincedisane ukuthwalisana until omnye aphinde asima because if aniyenzi loo nto xa seyisimeme lo omgezelayo ngoku iyeza irim uphelele wena umsebenzi uzoyithanda. I'm trying to say khuzanani and inqandane okanye go back to the foundations of lo mtshato. Benitshatheleni kwasekuqaleni. Did you marry for things or did you marry for love? Lo mntu igaqa lakhe eli because ngokwazi kwam mna sometimes masewuthanda lo strong nalo angathi uweak ngokwasemsebenzini xa umthanda nyani you can even find ways ukuthi naye asimambe ngokwasezimalini. Same nasesikolo kanye maybe isikolo salo asikho strong kakhulu but imthandile ngokungena kule relationship nalo mtshato you can be instrumental ekumphusheni mabakabe into engcono ubumthanda kodwa ke xa uzokwakha amaqhaga uzosebenzisa kwanto eyi-weakness yakhe ubungamthandanga kwasekuqaleni ngase ndithi naphuma kwalo nomgogwana xa ungenolungisana. Thank you. Mfundisi masiyivalele i-topic but xa siyivala you've mentioned indaba yobana xa senisohluleka kakhulu emtshatweni senizamile zonke iinkalo nazivelela but still akho nto ilungayo consider intloko yesithathu. Wamenshina into yobana you have this favorite couple that you guys friends nazo you go to them and then nithethe nabo or i-friends zenu. However ke mfundisi wam
imitshato emininzi iphelile ngenxeni ye-friends because omnye uzawuske abe ngugxalaba libanzi walo ulilayo afuna ukumthuthuzela ayomthuthuzelela nasekamereni. Instead of uba kulunge kuske kumoshakale kakhulu. Senza njani kwii-situations ezinjalo? Yabona ke khona kuthiwa yi-common sense empilweni. Wonke umuntu ongenayo i-common sense uyalimala empilweni. Don't be a simpleton. Suba ngumuntu ocinga kancinci. When I said lo muntu wesithathu mayibe ngumuntu noko enimthembe nobabini, mayibe Yeah. ngumuntu noko or reasonable. Mjongeni kaloku naye and i-red flags vele zikhona. Naphi Ngoku na? ndingenza kule nto yakho ethi ke it's not that much advisable ukuba nyani ke niye kwii-friends zenu. Bendibeka nje into yoba niyayidinga nje ikhansela omnye umntu nje ingqondo epholileyo. But when you see ukuthi ke le friend yethu ingathi noko akuyo friend ene-integrity. Hence I'm saying you check nakuzo friends. Bakhona i-friend ubombe le friend le, kodwa le friend ikwayimento, kodwa le friend ikwangumuntu obonakala uba unesense. Nimjonga nina nobabini. Ngoku uyayibona uba leni friend yona ingathi yi-friend enomncono. Phumani kuloo kona. Sanusondela nixela into zenu kulo mntu ngoba nyani ke uyaba ngugxalaba elibanzi. I'm trying to say use your common sense and lithathe into zenu niye kumuntu noko ongena reputation. I-friends azifani nangemigangatho. Some of the friends you can see le friends kahle kahle ngathi ngutata wethu le friend kodwa yi-friend. I'm trying to say go to somebody o-legit none-integrity. Umuntu enqonda uba angathetha into evakalayo nobabini niyikholelwa. Kodwa ii-red flags ziba khona kwezinye. Please do not dare niye kwezo friends ezinjalo ngoba nyani iphelile imitshato emininzi nee-relationships ezininzi because of friends ezingena-integrity ezithanda uba ngoogxalaba libanzi nkuthu ke ezo. Phuma ke kuloo nto, andithethi loo nto. Thank you. Enkosi Mfundisi. Mfundisi, sizawuphinde sincokole futhi on the 14th of May. Ndiyafuna nje ukhe usirhobise into yobana sizawube sinyathela phi. Laa nto ithi Mfundisi uzawuba familiar with le ntetho ithi khanibe nindilinda apho nibe nibe kumnwe. Siwubeka phi umnwe osakulinda kuwe ngo-14th kaMeyi? Masibe kumnwe kule ndawo nindilinde apha kwi-conflict resolution kuba kwi-relationship singabantu ababini, different backgrounds, different preferences, Yes. different education, different environment esiphuma kuzo, ne-upbringing yethu ayifani, and also singabantu ababini abangefaniyo, ngumuntu kungumama or male or female or whatsoever. But all I'm trying to say, asizunganyathelani because singabantu. Therefore abantu kwibudlelwane bayaxabana, abazunganyathelani. Therefore masibe kumne kule ndawo ethi ke silungisa njani xa sixabene okanye how are the things okanye zeziphi indlela are the ways oba silungise iingxabano zethu. Ngoke masidibane kwi-conflict resolution emitshatweni yabantu. Thank you. And ke omnye umntu who is a clinical psychologist, Mfundisi, once said abantu abangomama bayathanda ukuthi xa kukho ii-conflicts ezikhoyo ekamereni bavimbe ootata iimfanelo zabo kodwa loo nto ibe ingangeni indawo. I'm looking forward to that conversation. Mfundisi, mandingakuyeki because kukho abantu abamameleyo at this particular moment abathi go through le problem sinayo sithetha ngayo yokubana umtshato uyachitheka. Ufuna uthini kubo before ndikuyeke? Uma ngabaphulaphuli nantsi into endifuna ukuyithetha. Umtshato into ebaluleke gqithi. Umtshato into egodli ngendlela emangalisayo. Umtshato into emandi. Ndithi mna ungayeki ungazamanga ukuthola uncedo kulo mtshato. Never give up without trying to resolve ii-problems zakho okanye ii-problems zenu emtshatweni. Yonke into elungileyo iyalwelwa mfo. Ayikho into elungileyo ehamba lula erameni. Ngoke if le nto uyayithanda, please do not give up easily. Put up a serious fight. Ube sowuthatha izinto ongasikunika zona uzame ngazo. So that uba kuyenzeka uba kulungi, when you finally say I quit, ungabi ungazisola uba njeba sendiyeka le nto zange ndizame nto. Kodwa umandi umuntu ozama athi zephuke zonke into ngazam. Therefore
I don't have any strength to fight anymore. Therefore, cinga masiyibeke phansi intambo ngoba awuzuzisola xa sowuphumile ngoba ulwile. Kodwa xa uphuma ungalwanga, then ku-easy uba ufe le nto kuthiwa yi-guilt. Kuba uyabona kodwa nam khandizame kakhulu ithi ke into oyithandayo uyayilwela. Qinani zinkosi, umtshato, it's a beautiful thing and it's worth fighting for. Thank you. Mfundisi, siyabulela kakhulu ngexesha lakho, bendimene manje. Thank you so much. Thank you so much.